This era is different. Era of prosperity. era era ពាក្យមួយនេះមានឋានៈពាក្យជានាមហើយវាមានន័យថាកាលសម័យឬសក្ការៈវាជាពាក្យដែលត្រូវបានប្រើដើម្បីសំដៅលើពេលវេលាទាក់ទងនឹងព្រឹត្តិការណ៍ប្រវត្តិសាស្ត្រណាមួយដែលកើតឡើងហើយមានរយៈពេលយូរឧទាហរណ៍ We're so lucky to be born during the era of social media. We're so lucky to be born during the era of social media. មានន័យថាពួកយើងមានសំណាងណាស់ដែលបានកើតក្នុងអំឡុងសម័យប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយសង្គមឬសម័យបណ្ដាញសង្គម Conquest era. This is Depression era. This is a new era, Summer. Era of space flight. This is from Europe's Napoleonic era, sir. This is the dawn of a new era. This is a new era for Ryloth. There are eras within eras. It's the Viking Age. Like the McCarthy era. What's this era in human history like? Maybe Soviet era? In this era of lies. This new era? This is a new era. This was ever appropriate. This is during the so-called disco era. This era is over.